etwani yabugire ayo mworo karuge tanda bana mbare njara ayo mworo karuge tanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho mwerea habona nachika gukomanya nigo bono togucha kurigererea asensemo oyobo chenu anamono togukorera prostate cancer litukerigaria rero ekiro tore eno omonyagitari oyo mogose oyo murware akora asenyagitari ya Krista Marian oyo ngocho kwarigania ase egekakia obwango iga rinde tunyara usangana bo gukomanya oburoro bwiga bwa cancer ya basacha naki bwabere gose naki nonyo burwari bwaye bugendete kokoria aiga ase orogongo orwagusiko. Karibu sana usangana into ase chinsemo cha Facebook na boigo YouTube na boigo wetra ase namba ito ya studio 0726 44 73 67. Daktari wakira bia ngaki embe kukusaiska ambiyere na nekende takeigo lakini twakira nyasaye miamono nga tugukirira twikira turakwandira mangana ya prostate cancer. Karibu sana nende nabo kumanyo mwancho murigereria tari aho kutumike kamera iga na boigo na ki meremo kyokora ali asinyagitari ya Krista Marian ncho mwancho murigereria nkuru kwa Nsare Bibon nyagitari kwa Krista Marian Mission Hospital ndali muno umokorigas wa nurses nengotenera nande clinic gerie kurunga special clinic yekoligeria ya mariwere na ya cancer ururu besukali no be pressure. Bebana sana karibu na nekiro tukuria prostate cancer borire bwa cancer ya basacha bwa beire yachakira kuba komona samatuka wango iga yes mburiro kyo bwiga na ndena ki bugo cha sumubire orero bwa cancer ya basacha bwa chakira comment kana samatuka wango yona gwatebire gintu yokora ko comment kana singincho abantu baitu ose intwe buna tokomenyenga kieye turi kubwaterera mangana alia abantu bakare bakabwaterera ose chindagira chiri tokoralia no burwero bo ekero research yakorirwe njanya kumanyikana nkiyekoreta lakini ebintu mpiro bikeigo rinde birikire nga na bibiragere onyore cancer ye ebintu nege monkeri nga ebe nga ase familia umuntu nare tato mino anko yawo ase familia yo bwatu kuruirobo nabe kunyarekana nga naye nabora koreki nabora butware ko bate anande singenchi ndagira sabantu ro bwate chikiro chinyingi bakoruka ngo obesity nabara bakanyoro kuruirobo na research yanyoringa abantu abamwamu abo bakorukwa ba Africa mono nko babare affected no burwire mono kubwa basumbu mbanya konyora nkiyeko gera sana geko gera lakini cancer kubanyora abantu aba mwamwa ba Africa buna intwe igeko ba bwangu nande ko bentindi mono kwetani bali bandi kwanya buna abantu n'abayindi barabo percentage yabere nke sana so konyora burerubwa wa cancer ikongianya koronyorekana kende lakini egentu gekore tamono kabisa nekere miaka yachakire kukoba nga yabeire mengi kwikire miaka 50 kugendera uchigoro okanyora nga kero muntu n'umusacha na bwente kwenda wapimwa kwaligererwe sengenchu kwikire miaka 50 prostate yayo chaga gukina kera akini na bera akine benga igo akine busa igo lakini ngakina bakonyo yakinire yatwara uburubwe wa cancer. Na nekiro tukukwana ya oburiro obo ebyorokere bya embere bigose science ekero ngakyo umuntu aguchaka komanyanga nimbwate umuchando somo berone chisaineti nyingi lakini ndedote banga guchaka nga mbaro konyora nga mbwa science pi chikorekana ekero chiko chokorekana konyora bwatalira somo biru bwikire bwasalire ebintu lakini ate ariko ikire miaka 50 mbya kwenda gwara pimwa nimete una into aba African twanchi tiko pima bintu binebi lakini nerebia chisaine muneri okanyora umuntu n'umusacha akogenda isiko yachenke mono mutuko
kwanyora omonto agosoka gose gatatu gatano ekero okobori omonto agotenga maybe echae nanywete enyinge gose amache nanywete amange lakini eywo teri buya onye gwikire emiaka 45 gochia igoro sa 50 andi kwanyora ng'a botuko ngosoka ore mono eywo na esaini eyemo esaini ende neri ng'a okonyora omonto ekero agochia kwende yache enkerende ekoba akong'usana okonyora agosukuma nechinguru amache amagokoreki amaye gosoka gose kwanyora ng'a engaki ende amache agosoka rioka igo kwanyora omonto nabo agokumi ng'a abegete eyanga lakini nabo yabeire amache busa gose kwanyora omonto aigwete ng'a bado ochire lakini natigarete gose amache aya natigarete nabo entaende okonyora akominyoka rioka echi nachire chisigns lakini ekero yatarire mono nabo iga kwanyora ng'a nonya na omogongo ochakire koroma omonto Yes. kwanyora omonto agwatigwa omogongo obuga ng'a negento eking'ao kero omonto muno yache nabo okonyora tokomorigereria twarapima cancer etoro nabo oranyore gose oyo ndonyore blockage nere ere nene mono ekoreta abanto enyagitari bono ya blockiri pi mache tari gokora ki tari gweta kwanyora omonto oyo ochire enyagitari nkorerare ekero mokomobekera maybe omopira ori komokonya korusia amache ari nari mogopima mwanyora ng'a kai prostate yaye yakinire twachaka gokora rende ochunguzi ng'a nerabe cancer gose teraba na nekero tugukwanira risk factors agwateba ng'a okogota nenchire emo yokomenta chances ocho konyo omonto konyora oborwaire oboiga ntubwati abanto bake gose abamura bake tutebe nonya abasaiga bagotwara mochando iga teri kobasa abanto bake ase eng'encho koringana na obotabiti buna bogokorwa gose buna ere egochaka gokina kero omosacha nabwate prostate nebwate function yaye egokora ekero omosacha aro lakini ekero gwikire emiaka 45 abwo kero omonto abe omosacha mpaka okonyora gochaka gokina lakini atera ng'a nabo okonyora sometimes ng'a yakinire lakini yakina bosa igo tebwati bobe bundi bwensi kwanyora onde yakinire ase ogokina kori yachenchire yabeire cancer lakini ekeroria ense ya 40 tianya konyorekana lakini nabo okonyora abande mbaro bagocha batware babwate blockage lakini blockage eri abanto nabo abake ngotwara bari lakini teri koretwe ase eng'encho prostate twagokwanera igera aretwe ase eng'encho maybe ebinto ebing'ao biaretire eshida eyo nakibono omonto aranyare kwa identify ng'a kero keno omochando oyo ombwate nabo orabe cancer erabe noyo cancer gose na omochando ombwate okawaida orarwarigwe enchire ng'ago ase ogo identify mpaka tokore ebipimo mbiro togokora gotambe ebipimo ang'e bibere ekemo togokora ultrasound ebicheri ultrasound twanya korigereria ng'a prostate yago ng'aki eng'ani kwanyora ekero omonto apimirwe onekere nene onye yakinire ekero kwaretire naende twagotuma egepimo kende gekorokwa PSA eyo ase egesongo bagoteba ng'a prostate service antigen eyo ekorigereria ng'a prostate nabo eratwara eshida eyo tokoira egepimo kia amanyinga twapima tokonyora ng'a netaneti kawaida ase omonto kawaida ebente koba korwa 0 mpaka 4 ebe ng'a yaetaniri gochia au 10 gochia igoro nari toiga twakora ng'a maybe twarusia akanyama ge prostate yaku twagatuma bono twakorera egento togokora togoteba ng'a ne histology eyo bono ere koringoria agotebia ekene ng'a eye yakinete ere bosa gose cancer nari oranyare komanya ng'a cancer yasoire gose terasoa omonto agokorigeria ote ng'a cancer gose origeria opime ebio ebitang'ani ote ng'a cancer yasoire yes nabo rigokworokia ng'a maybe prostate yabeire nene nabo egokworokia ng'a maybe service antigen ya etani ekiwango kerikiganeri lakini maene kabisa kumanya ng'a cancer mpaka tutuma akanyama kaende karingori buna abanyagitari bagoteing'a nero na ngorora ng'akera chingaki chinyingi abasacha bange nkwateba mbali kogani bagenda ase chinyagitari na do you think ng'a oyo no mochando oyo oyoirire cancer iga yachakire koengera abantu ase society ekine kende naki kekogera naroche ng'a mbuya abantu bakwaneru babe empowered bamanye ng'a mbuya kwenda kwararigereria neba ng'a mbuya ore lakini omanye ng'a kwikire emiaka getaiga mbuya kwaraenda nonya nyagitari gwakora ki kwaringorigwa ase eng'encho twarorire ebi cases aria okonyora omonto achire omenyire engaki
mbatete guchunguza ero rangambuya muna dinate yango muntu akubwanga maybe chaye nanywete nyingi maybe simbo tomwechi achakire ngorongora antire kera achakire bono kuigu oborureke rwasubira sumubira ndia ukuminga tiangene nyagitari kagocha kwanyora nga yaswete kale yatalire nonye bono kumukonye ko bakongo na egati ebintu binde biribira contribute kusebira changira omuntu anyora obororo boiga ase obwango mono tutebe tutigana mangana buna bono ororeri na ebintu ebiga byoko gain weight timajitinga a lifestyle ekiroko yokwanera usene bwate muchando ndi ase obuguma bwo musacha ana mono ekiroko relate no bororo boiga prostate cancer prostate research ekolire gotebanga maybe abantu bakuri amafuta mangi amafuta mangi minute ngometa basacha mbanje nyama choma mbanje tinyamechi mbanje tikulia magena yes akero kuri ibintu ebi asobonge wikabire byarete shideyo ebi byoka ebina as research mede watanga prostate tubwate definitive eriote yange ken kabisa ekinakia koleta lakini atanga ibintu mbiro bike bikorengererwa ngana obira koreki birachangie kolete shide yes ekiro omuntu achire ase nyagitare kiro kende otware omuchando wega buna obukonya gwetia amache rio kariko usoko gunga omuchando no raso gwetia amache expectations wasinga inkiara nyare expect abona to expect kurose aba ringoria akira bwate shide egente gitangire medito kubwatine emiaka onyo renga no mugaka w'emyaka gatwaiga uso mwaka myaka 20 nabwe naona utokolingolie ebintu bingao bonyo wamembi tokolingolie sukali kyane ana bera alete eshida mneyo kyara bangi bakorete ni sukali sana lakini kera maswali atoiga twabole nyamache ka kumusumbua endo tokumbolinga kera kwenda isiko ngosukumali nechi ngurungu musumbuere usembu yagocha wane kalibia toma kulingo linde twagendera twatebanga kera achira ali na otogwika turapima upima mbusa nande mbia kumanyanga shide iteyo nalie endo muntu akurwali kwa manga kyo kumurwali akogendera kyari bintu nebinge birarete shida buneyo lakini ngente tanga ntoika twarapima to amaswali yanaro tokubolinga nkaringa kwenda butuko isiko yachenke nkari ngosungumare nechinguru amacha mbi yagosoka usaba soka liuka onye kalego toma komtebone bintu to karabona iga maybe ngo opima tore ultrasound endo tokoliga nge prostate yao na kiengani kero twanyerige aretira machief tokorangere nomo ntoriko gendera gochi bipimo binde ngo tokorige gente kingao lakini ise koretanga enyorekane ngankoro kieringa amacha gutigara kera chira achenke na mange na toko gendera bano gupima binde torenga nkiye kogera egigegocha na nekiro tukurige umubaro obwa abantu bakunyora umuchando yiga anamono kero aiga ase gusi gose no nyase nyagitari ya Kristo Mariana ndaki ore the numbers chinambi chachagire komenta ase chinga kicha wango iga abantu batena barabuna abange bari ase clinic kya maybe totenga gya surgical kero abantu bagocha moso nabagaka abangi bagocha emechando yabe menge asabagaka prostate cancer bintu bingao mbiri kora busumbura atige bigose maybe kuboneka okolereki lakini most dia sabagaka bali emiaka ya 50 kogenderera enambe nyingi okonyora abantu 7 bibagoche singinchi prostate cancer and kikegenda tegokorekana erio kwene kyabuna kiro kino mubaro yo okeire mubaro yo chirense kendere korekana kemongeringa kuba educate kyari karuto aba educate bamanyire nga ekero ikire myaka 40 nerera ikihudio konyoro buruirobo nabo muntu agochupimo ligereria egente kiano buruirobo mbunga una cancer ichinde o cancer ina umuntu agotwara cancer ye prostate lakini amenye myaka 20 na twalde chikese su montaño le to buruiro gotwe 2000 yaria lakini amenye temba kabono endo kia ya tengeringa intervention kusoko rubo wenu wae bwa kwaretu mapema
ekero bokorire mapema teri gutara buna ose teri impe mono mune chichinde lakini teba ng'a esengenjo teri impe mono bantu mbakora ki mbacha gupima kurigeria esengenjo inge ekigwango nkire ekero ya etaniri no ekonyerwari ukayabako enero ne bwate biwango biwango ne bwate una bono birigebi biwango no tote una staging ojo arenga maybe stage 1 stage 2 ekero chite mapema nere yubale chisimbo to mune chitwateba lakini kyo ikire stage 3 okonyora umuntu munoyo yatalri ekire no eno mogongo yatalri ekire no nyana maguru kuchinse kwanyora umuntu yo sometimes abange okonyora umuntu agocha ne kesi ndebe ke moigante umuntu agocha nga nchenabere buyenka kie yonsi ipi 2 months ago nasinye tukutara kugo chikupima kwanyora nga kai nkansi ya kariki ya talire gente kembe wataki stage 3 okonyore wataki omugongo kire ataki omugongo muntu yawe ikosinyo okaraki utare singe omugongo noro communicate ucha magurunzi mutamba banta bangi no bagochire stage iyo onekere ikire stage iyo okonyora nga tokogenda chemo kose radiotherapy wono uchagi rutumika marwirari ama amaryo ga yuande lakini kire stage ire eyentangani nabe prostate ekorusugwo kara ya rusugwo umusacho tikara ko bayigo igo na bobo gweni bwaye na bomo ntako batafwatie prostate na bomo ntako batafwatie prostate lakini eko ba advice basa abantu bari ba cold ko nyora abana yangu preyere parts ase konyora abana ene sana watebiringa ototiga oko igungo mugongo kerukeno mugongo tiga wakore gasi ama umivu ama tindi nabwo insigns kichiri chigo chichacha chire grave ekero kurigerero kumanyanga no nyotara mupima ebuno mo ringo ri kwaberera se kose kwaberera rasa mutuka mangana bokumanyanga oyoga kwa suspect yani ukumurigerera tukwa manyanga kerukene na baratwara muchando oyoga ese symptom mo ere class konerio konyora umuntu blockage umuntu chire akolera kabisa machangire gweta kabisa sometimes kwanyo alio maybe oko chikomokonyanga na umupiro oko chikomubekera umupiro oltor gweta pi kwanyora nga kwenda surgery enkeigo ubekira umupira se ekenyo rikobo prada asinjira yo wetia maje so blockage nere kuchiaba ekero eroko buno ko manyana nero blockage and ise koliye da age yebina bibintu bibiro birako classical symptom nga enero irabe ayi muna nateba na bora nyoru muntu nabate blockage na abate emyaka ya etaniri lakini prostate yekine tebusa tera iketuare cancer iba definitive ya nini ya cancer to kuligeri mundu matenga cancer nero na ase blockage kirokende basa chamba twara nande blockage wetera ase chishida chinde chingaho disida chingaho ntiro chukose blockage minonyore nga maybe chinafu chabeire affected usoborere mboro boko gero muntu oba ogata anyoro muntu twalire stroke na bekoleta nero blockage mbona sana na nekero bono omoriro yikire nyagitari kero kende ase treatment naguko watora amariogo na bwego surgery treatment yega no nyara ko explain ase obwagare yes management ya prostate that treatment yenye erako nyomuntu surgery lakini umuntu nabaho chawo tenga ki njitinde surgery ndetonga amariogo abantu abange mbanji amariogo nara kwebwa akorukwa erimori koruku prostaflu eriogi endiro lakini egento ligokora ligukanya chisimbuto mchiri maybe lyake prostate yake tegendera ukina lakini yitera meaninga kwa manage prostate eri igone ase management ye prostate enene sana ose eragerenga ogwene kabisa surgery na surgery ego dependa mwana ikana teanga abantu barali stage 1 ama stage 2 usonyorenga maybe umuntu oyo abete
prostate yakinete busa una dinate yange gintu nkero tugupime ultrasound yeto nyore nga yabire nene tumenye ko prostate service antigen tonyorere nomo eri n'abantu bonse bari from 0 to 4 kere 0 to 4 yumuntu ari biya eno bokurusie prostate agendere komenya lakini nanate abanga mbaki myaka ebiri nga umusacho yo nanjite nga ekere korusigwa ono tinko chikonyora bana ine ere shida nene tuiga twanyora kwanyora umuntu akuburi ngakibona mangana yayo chakoba lakini nanate abekoba musli abantu be myaka 50 nabo konyora 50 umuntu onyora abana baisaine lakini baro baguchaka ubugima rate na otokuba amarioga abanya gutumeka ya punguza symptoms chiri anakomenyera lakini itari definitive otutigarinde ekiro kino umuntu abwate umuchando yego cancer umubere timaiti osenga etoke abere ya nyore kandira umubere yamanekane nerera rogo sitiratoka bado nabakogenda kubafata bado muntu nabakonyora abana akabwata umuchando yego prostate cancer abana akabwata umuchando tego twara infected prostate terarusiwa terareta shida teratwara shida irie kunyitanga te korega seria a function na bakonyora nini lakini wano ubimbulinga ekero yasoire cancer ime yasoire mena beko change kindi yons egina kibone shida ekobanga oise ko nabakonyora abana lakini probability ere igoronga na uranyore nga nerete kikwasa ake abana mbatwara umuchando bana mbagutwara muchando ndionse bibona sana kwanira abosobo rwali wakwanira surgery nabo igontobwate naro jabo kemo nane nabo chigokoro buna cancer ndiyo yonse kemo bono ekero umuntu achire maybe twamupimire twanyorire nga ekene otwarire cancer mona ate achi step chiro intangani ogocha twapime ekero twapimire twakonyora nga yakinire twarusia akanyama akanyama aka procedure twagokora tokonyoka through cut biopsy biopsy rinda gasininiga gatumwa gakoreta amachivu nga yachire bono management kurwagu ego determining stage ki ya cancer yaikeire manya stage 1 na stage 2 utokora prostatectomy usitwarusie prostate aseke busire ne togoteba kero yarusiwe kwanyora umuntu yokoreki uwenire nande kero kwanyorire nga yatalira keikire ose stage 3 ose stage 4 egenteke nene tokora usitase tokora nge isato surgery ntangani yue prostatectomy twarusie prostate surgery yakabere tokurusia magina yobusacha singenchekeraro akogera cancer ya menta kuminyoka mana somubiri egento gyagato tokora nga TLP no kugariye enchereria amache erindo umuntu ende yachenke eribia na ekire surgery lazima ebe open surgery mbaro bobe open surgery nimbwate sukari nimbwate pressure ndatwara liyo titingo cyo gutwara obokongo koraki kugwena abantu nabo bakolerwe into tokora nga computerized surgery dai mono mno isego cha mnagusia ita nyagitari bwate ebifaa byo kore ibintu binebyo ne oasis igontoragendera mo no yale 6 bado teraika konyora bintu binebyo lakini asinya gitari wono mne yaitu ya Kristamarian eminge tokora open surgery ekero wakolre koma gutuma umuntu oyo uchibone process ya chemotherapy na radiotherapy chemotherapy no muntu uri surgery ni cancer yetaratareke asomo gonge cyage kumusumbo emoretere complication onyore ngobeire ugataire tari gukora kende abara iragu umuntu mno ina bagokora ki akwenda igwa mario ga chemotherapy ekero twakorre surgery echo kwanyora ngakorre ki uwenire ngora ko butora gabo tukwira na tugendere kuri asense meyo ya kemo ndocenga mwenza kwa amefika na nilivagaligia tunyare kumwaregane ko manje murigera tugosaba umutima ko mukeigo erinde tonyare konyora umugene itokabere aiga studio kira tugende tugusanga igoro ya cancer ya basacha
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Gutera chinko chinkureta erioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boyko byaitiro ne chingake bono Alpha Rise Brackets na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rise na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi diko liryae neligiya amakaraega nigo agokeania kuna chokwemete yaito wose deforestation boigo obuyobono nobo ogokeania gokonyora kwendwali ya kansa Alpha Rise Brackets nabogutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru naboigo nabogusamba inyama tutarere asumu chubusungu nabagutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rise Brackets naye twanchete. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya Muria negero togendete gukwanira prostate cancer eyo gochanda abasacha namona bagaka bari emyaka ya chakire ko babuna ya banyorire bo mancho mulige niko togendete kurigenga neyo na abarwari babere ko asinya gitari ya Krista Marian Mission Hospital. Yes. Waka mission irito garara. Karibu sana Obed. Yes. I think bono evineviro vyao karibu sana igase studio manyo murigiriri ritari abona boigo nemirimo yago buna omorwalia. Okay, thank you Moralia. Samalia tankoro kwa Obed ayera mamanyi kwa se nyagitari ya Krista Marian Mission Hospital. Se Krista Marian Mission Hospital ndorobu na enas wauguzi sige Swahili toratebe. So far, nyagitari ito ya Krista Marian tobuata a lot of departments chiko gera to ensure that thing abarere nko babale safety kero chaka kero so ko rumengo chaka kero ko reception so ko ba welcomed ko registered, then from there you go to triaging wapi mana pressure, temperature, kilo, then kurwa kwa makwenda kwa romo nyagitari for consultative purpose kwa romo nyagitari kwa ereseremo mechando ya obune oigwete somobere kwa makororo kwa tumwa 8 rap watu mwita radiological ese moment okwenda wachi kwa kwebicha kulingana bina kwa produce ri ko se kwa teri buno burere bwobole then kororo kwa kole nkeregendo once kwa letra machibu kwa maya kororo kwa maliogo kulingana bune egitakire. Obed, kwenye twarenge kurigereria ase ukorwalia oburero bwa wa prostate cancer. Kurende ninganeti ora kunira igoro aigati ya aliora sange igoro yoburero bwa cancer ya basasha. Okay, cancer ya basasha ya berege koba enkomono especially esechinse mochi abo chanso ntoratebe. Okonyoranga abantu abange keroba ikire myaka ya igatwa konyore myaka erenga 60 kogendera mutwe konyoranga abaka babange gose bakwenda banyora bagotwara uburoirobo ande mono bwocha bole ne binte ebinge kero konyora maybe omuntu abwate
a bacterial infection ni somobere ikero ya bere for long, especially esa manyinga no nyina se nyomba ya mache ese monta ko iteli ya mache na bokonyoranga kero ya letre blockage ya kwanyoranga murundweire ochakire gotwara oburwero bwa prostate cancer. Then tuwakorwa bwe bintu mbiroro na biro bikoleta oburwero obo, for example in terms of risk factors tote ebintu bigo facilitate burwero oboje igendo ngero to chakira gekoro kunga smoking of cigarette and alcohol consumption kero konyoro umuntu akonywa marua for long enda akonywa sigara nkogera ali chinse mocho mobere chianya kwa chigo salika kero bono kwanyorire ngomonto yaikire kunywa marua ni sigara kerense meya salikiro konyora ngateri go function bia there's that mabuko olio kobogoli esobo sacha ndo tokoro kwa testa cause kero kwanyorire ebinte yemonto agotumeke bigo ba spread through blood stream rochenda gero monto okwalire ndanko endere yaba digested the same case na toxins chirichiko gendra koba mnogo tumeka marumo no sigara chenda chasa ligo chakira tete berini go chinse chema wikase through the blood stream chiagenda chiasa lienseme yo bogaka kero yasalikire what we need to do kero konyoro monda tanga maybe ago chwetera mache igubobe kose kwanyora mache taliko soka kose kwanyora nga tanga chinseme chanza niyo chakire kubimba kero asire kubimba twamaya kubato komokolere ebipimo ebipimo nebinge tokora litanga nitokoroka nga prostate ultrasound yunebi chatogwa kaschinseme echo kororo twako pimento ikoro kunga prostate specific antigen kinema ntoko na twa pimerap ya oro kichirevo normal levels chirichire chia kawaida nga ichikirete twamanya gotebanga umuntu nabwatege urwero 2 ebintu mbiro na chikanza chinyinge jigo cha salsa family history kero kwanyolenga kero kende FC nyomba ya ino muntu naro bwate shide yu mapema kormaega nerera ikirigo cha true genetics kendo yeko kunga genetics na bwego ba spread through that omako nyolege ndo kende togotebanga eita umuntu akanyora some trauma lakini you get a mere risk factor maybe akanyora gose cheta agachi kosenko rwana baringe monta akanyoro akirwetege in the process yogo aku ekalete shide yu ekacha ko degenerating ora later on 2 egendo kende ngocha kera salt of ebintu buna amarwaire ande in the other body parts especially egero konyoro monta bwate ita eshida totebe cancer yerini nere most likely go spread to that side because toro chibono ekwirinde seme yemo yasalikire okonyore yende yaletebire shidende yaje yambokeri kero yambokeri kwanyoranga omuchando yo chire and yes ya virito konyora to kwanire bivon bono ekretware ngia sensemo twanukona asio burwaria togonyo kwana ire bono open surgery na kemo I think nase kemo twatigera kero kware goso na bare ko esera ikoro ya chemotherapy na kio koro ana mona kero montato kireka watu muchano iga okay thank you kero montago kole rukemo atogikanire no mo chando yo iga ko chakwa chemotherapy ne sense mayogo tumeka maliogo kera tumekira maliogo aya station nchiro chikoro kinga kyago tumeka maliogo aya at the same time igendo kende kiabwati ekoro kunga radiotherapy radiotherapy nkeringa ekero kwanyolenge eliogo ndira respond essence meye buyayo burwairobo neri bakwenda bako exposed to those ultraviolet rays chiri chiacha chiamoleka aliese those cells chira affected kero chiamolekire ese cells chiri affected chiasamba those cells chiakwa bono mostly ekero tokora chemotherapy nkonyororo bantu bunaba bagokora chemotherapy mbabwate shida nene especially okonyora manyinga alense nekera manyinga alense
ngo bakorera tule transfusion to kogenda chemotherapy otarabekirwa amanyinga igo ikora abekirwa amanyinga litangani iroko abekirwa amanyinga baligererie kiwango kia amanyinga asomo berenga kikere bama go exposed to that chemotherapy already bona kwanyora mariogo and then aman ebindo nebinge bigokoru kero ikere igo bono abune kero bono konyora mostly that cancer maybe from what told about the stages. Yes. Kero stage 1 and 2 na bokoleru open surgery. Eyo monyagitali ateba. Yes. Because it is now itokoyero kaliva okoyero reverse. Orusie tumeli ko bimbo bolibororo kosobo bolibororo borusie such that yotigo moroire kale buya lakini tuliko motikanga kwa motire still you will start the patient on chemotherapy. Nendo mokolere ebintu ebyonse anenengo ikabale bagwena. Yes. Bivon ekirongoira nasore konye watebirenga kirokende umuntu na wagutwara oborwire oboiga na indamenya semi yake menge bono aboiga kero mbaro gwika konyoranga aboiga bako bera nechi pipe bako bekerwa ye kokonya gosokia manja yaiga akero monte kire stage buneri na ndengo ikare asara abebiya anyare kogenda jaye burunge ane omotegererio ntegerero bia donate banga chisacheri tuka twakora chire isato isacheri ntangania nye twanyoranga oborwire obwasoire ne natanga prostatectomy okurusia prostate area erinde tegendera korete shida ya kabiri nateba onye tonyora bwatalire muno tukurusia magina nari mbogendera gokoraki mbogendera komenta bori gokoraki komenta somo berundi botale borete shide nkong gatu nate atokore procedure kurukwe TLP mbaro ekero twa kurusire prostate yabengane prostate yo kayatangita amacha ali gweta kwanyora ngo muntu na bakwendea cha kawaida lakini naro kwanyora kwa rusirie prostate lakini shida bado nero yo gwetia mache mpaka tumekomupira no tumoja sumulitaro kurukwe urologist urologist yeye nere okore procedure yo kurukwe TLP ino kuigore insererio gweta mache uretura sege songo bakoruka erinde umuntu yanyari witera macha ayo mlinga ndiri na inga kiki egoikira kwa manyanga kerokendo moroiro yoiga stage gabonote konyara ko ba reversed staging ya cancer ngene tokore bipimo mbiro tokora mutambe kero machibu achirenga umuntu yona bwate cancer ya orora kandenga abwate maybe histology ya letra machibu nga cancer ya beire confirmed utambe gotokuba tumege pimo yekoro kwe MRI MRI ye pelvic ke kolige ringa nga yataliriye ikire ekero yakoro kinga yataliriye ikire nari kumanyanga ki nakiokumu weni umuntu mnoyo onyo renga yatali mwe dinate nga yaikire no eno mugongo ya koliriki management ya ere tofauti. Yes. Of course prostatectomy aromba kekorwa ko gutange bintu binebyo lakini ono muntu mnoyo ne aroko kwa second to kurunga chemotherapy onye yaikire uchi asomogongo magu kolero into kurunga radiotherapy ni ria wakonyo umuntu at least the pain ria koigwa soboro ria koigwa wake mbe mwana sana na tokwira nase Obed. Yes. Ekiro kurigereria sinsemeye enkakinere we kwanyaranga bagakabaiya stage ya beire bube management yabo nereri okubakonya bagendera komenta amatuko ngakinere we kwarigereria nga ikagento kiraroro no kunya kwegwa mario gaiga tunya kumotalega we kalituka correct. Yes, one ngaki eyo egento kero ke ikire ngaki buneyo utokore egento gikoro kunga palliative care ose home based care on follow up. Sometimes omorero buno yakera akire nyaktari ntoli ko muhapando ninga bono murero yo eito rero bwachira tambe ntoko batoko mashulikera first thing to koraga abo akero konyara barira abange egento giko baleta mostly nyaktari bale in very severe pain okonyora babwato borubore igoro mono one kuikato bae amaliogo yo gukura obororo nendo boroma toko ba ogukura for some time nende nkobwati ole ngandi ogoki
because ya maliona rara oramo aya tumeke for long mpaka nyale gutware gento yeto kuguruka nga addiction kwa revon igobano tokora ba pain killers twaba ene gento kindi ikoro antibiotics chia konya it is an infection teba mostly spread a bacteria yeso yako koraki eso yako cleared from the blood system go sekuru somobere. Yes. Two, sometimes ekero konyora barwera abanande amanyinga bana twate abakonyora alense kero twapimire kiwango kyabo kya manyinga kwanyorire ngaga alense because first thing we call mo amanyinga senge nchongo beto mo amanyinga igonga utende komokora igobonongo igokoro murwero na inde ko rwabo ikatomoe even those drugs chigo supplement amanyinga gosomobere amanyinga mente kana somobere elia kane we have to give food to this patient nebanka and at the same time we advise on nutritional foods chirichiko mokonya elinde mobero mayako go adapt egine kirotole nyaktali about pain management na we have to continue with that management chirichige chitakire. Yes. Bone kirwali inka inkabona nero tokorokanga palliative care osanda home based care bona as a medical practitioner gosebu na nchomo koli emere mu umunyaktali wose nurse nimanyete nga nimbwato morere samwe igendo tokorokanga for up ngelinga eitanga keromo relative ali no morero limba bolinga nga kimorero yagenderete bangeresere igale iganaiga. Yes. Kero bangeresere igale iganaiga tindi go isane kirinje bweko monyene nyole kali gwitini ese distance elima etenga ninyale ko bagingo ika na bongo ikamo siomeri nkole gendo kirigeta kire go chiesale management iri etakire na batoko ngoso asesio morero nganga ki ekero twamuigorete kurunyaktali na lenge ekegwango getekereiga nabone keralinka nko bali well managed gosenga ki nko talikole ndubu yabuneta kire twamakoro twabeke ebintu biri bitakire twabateiga bwente kole nduga naiga. Yes, igobono mostly. Yes. We have to manage abarera obarorenga twababekire bura buna batakire mpia mono sana Bivon nakira tukwira na sentemo ya tukurigira mangana screening ekiagera screening nkokonyere umuntu oika kurwali oburero boiga agenkyo nka kiki abasacha babwante kokorero screening yo burero boiga nande how frequent ebonete kokorwa akero mwaka ikire miaka 45 chigoro osa 50 chigoro nega niyo tara nyagitari okora screening kale bia lakini bagaka muri gutakamwana na tinyagitari nimene abatari bakaboka anya ba Africa mtobo etenganchi gopimche kanyorunga na twalire cancer yaya tigan kuigo ne ntakora diki ntamanyitie lakini nere bia kero kuligere kero gupima screening nere ya maana sana ende yonse burwire bundu ben screening kokonyere ebintu mapema igekere ikire miaka 50 gochigoro aba akambia twakareki tupima kero kino monto cheki gukabate miaka 50 nande inga kiki abonete gukora andamanya kuira na sinya gitari gukora na screening na baturate after 5 years but mbaro bari bakunyara na boko ruyeri onye gukunyara nga na boko kore ruyeri kera obururu wa kansume itekerwa asira sumubere ngo waenda buri bwango yaine ikagoteba mapema nga obururu obwe prostate ya cancer osubururu obwa cancer ya basacha ngo genda bure ngorake kubwa ayande unagotara ikona biranyarikana nga after even 5 years na beta benga tiratuka usitirarekana kabisa na koriki ya chakiri koleto boko lakini ere frequently as much as umuntu akonyara na babo chapi mbona sana Obed as the screening kyora nyara gote yumancho murigereria ese okora screening egento ndaga nigote ya abategeri ba minto batategere tasi chinga kichi chabono nkeringa tigaba nche ko baba gokorera screening because maete abantu ba minto mbali raisi gocha koligererwa nyagitari raisi kuba golenga nyagitari ebakwebacha kwanza yo agenda gwika bangete mo especially binanto abasaja. Yes. Egento ketakerenga it is good for us to imoketo kende nyagitari neba koroche ngambu yole asengencho ya health wise yago
koturanga omobere oo nore buya nobwate omobere ore buya na afya engiya noranga nore buya imo kalituke elimo ngenda nyagitari egekora nkorandi nkotema tore gweta chief kanisa au twatomai amarube twatebanga tukabwate screening gete kokwanyorera information muneyo injumba kanyagitari onde tayo goita resere munore togopime tokoeresere togote igore buya togokanso togokaid omung'aki okomenya obogima bore obuya ase omotegeria abwente komanya teni korwabo ebinto binde bigenderera buya bibona ekero omwanche muri yaligeti gotara gocha Krista Marian ane mono talking na tota ne mono ekero toguskare kuraso burero bwa prostate cancer ane mona somo chando yego cancer na nko expect yara gotwara konyora obukorere bore 100%. Omotegereria ekero uratari guchinya gitari ya Krista Marian twatwarete initiatives no mwako twatwarange ibere twatwarire yemo mutenyo kabere tukurangiria abantu rende tubakorere for free kera usikoli area se ekadi ya ito ya SHA ni bwate limited services umuntu aranyariko okonyonere kerachire lakini kerachire services cyose pingo kwa through screening ama kuana na mariogo na kurwaria ebyo zikorekana biri kachira ali akonyora 100% services chiganiri lakini kawaida ni nyo nyentura twara da camp initiative yo kubarangirinde nyako ba those services for free screening for free nkonyora ringango tumika bari kadi yawe ya SHA na nekero tokwa na screening ekoba free umuntu gokora screening screening apart from engakiri tubate si initiative twatwarire cyo kurigererie screening yewe chingake chindo konyoranga nko aida batumeke kadi yawe insurance ye bagwate usukwanya ngo rusubare kibesa nkego cyo gupima ata ultrasound yeyo ne gipime twate ya PSA lakini kero kirenga ni management maybe ya surgery na bakonyore kadi yogotinda kiregento na asensembo yokurire oburorega obwa cancer cancer aina kio monto agochonyora services ya senyagitari eno cancer chonsi omuntu arachakonya kia senyagitari ya Krista Marian cancer chonsi konyora bari mostly as scanning ama the screening ya cancer ngokoruchiri chonsi Krista Marian lakini one singentu ye bitango bindo ranyore bitari kunyarikana onyore ikenga maybe management ya iga ni chemotherapy radiotherapy ejo service taracha lakini tuwachi party netina Krista Marian ye kerachire ngomweresa turi ngakitoko kora ngakitokurwaria antomu toma raja sara nyoro bokonyo mbia bona sana Obed asensemo yao oborore bwa cancer kurigirirwa korasinya gitari ya Krista Marian eso kurigira mamuri ko manage ngotema turi ko manage we have managed eso gotebe kene kero kinga twakorire management ire toto eso borere buno once twanyorera umuntu mapema murwaira akire twamupimire twakorire bimi byose buno munyagitari atebire twararenge stage ere yeneye ko bari very fast etogocha twarangira initiative cyaba umurwaire n'abantu bari na murwaire oyo relatives twabaikaransi twabakwanira twabatebye kintu gitakireso murwaire neke gitakiire kakorero yendo like prostatectomy yarusiwo completely tabakonyora umurwaire oyo akoba well managed. That's one management of a patient. Twama kuroro twama exposed to medication and then other things ya bwati amaliogandi. Kero twanyorere mono bunu manyitali hata bekero to partnership to ata chemotherapy na radio. That's when bono to renge yeta geta kokole chemo na radio to kubate biese babwente kokole radio na chemo. Yes. Lakini ntiza hata well management yonspi ngokora tolebya completely. Mbia muno sana na asense mo ya twakonire lifestyle. I think lifestyle nguchiri atwaro muchando ane mona so guchangira so burire bwa cancer. Inkiora nyare ko advice omoncho murigeria ane mono chinjira chiae aranyare komenya elio gokiania chances icho kwenyora so muchando ega oburire bwa cancer. Litanga ni kabisa amangana lifestyle
yoko menyanka uiko monta menya sale environment ere well off, ere very safe and clear, and then uika tige nyole no monto kunywe ebinyugo ebigo tindene ebigo salio mobere atigane na birobi. At the same time nyole no monto kogenda siko for wrong agende ka nyar ko bago tiga because mate probability nero some data cancer stigoja asalsa tiyogo tumeka baswati abange without knowing ngomo swati omozi shida kiabwate. 2 eli akabere omonto bunoyo negasi agokora at the same time omate nkobwati ore gasi agokora nganereri nyora gokora strenuous activity egasi ere nyinge also limit egasi ere agokora omnyore ne ogosumbo go expose mono to those things you avoid. 2 amangana lai emangana yechindagera especially mete bantu bale baote ebintu mbire baote angayo koli chindagera chire mostly in microwaves wax nebintu biriko bekworo sometimes ngote balengo twalire some rays chikoleta those particular cells kero chaletre cells chigo cause that cancer, so you avoid lifestyle remedies namangana yechindagera chire processed obeke kando. It's good that we take more of tuli endagere mostly natural food na bego tokonya. Asense mwe obivon ese okurikira lifestyle enchira abantu bamenyete no burere bwa cancer. Lifestyle na cancer. Cancer by the way yanjite environment acidic. Ego onye kunyarikana omenye nindagiririe tari kubika acid nyinga somubere na be uranyare kubutanga ndeke mo umnyita na ikote anga abantu rwako tumeka smoking ibebe nga otige smoking ebenga gokunywa amarwa na aro nyaro kora kinyare gutiga kyana nkore tari wikirore tiri kintu kene nga abantu rwako tumeka banga bange na uranyore bakorete shide sengencho ukanyora umuntu yabate infection ebenga kerenga kinu bate infection ya etokoroka ya machi kerenga ki gwikere yare to bokongu munubwe igekera umuntu akomenya mbu yamenye nga infection inchiyo na ande sendagira mono umuntu anyare kuli ndagira ire vegetables aso bonge ngo kiriere aso mubere aso ngo sibiere ora so mubere ne exercise ne gente kiamana nimete bono twanalirega okurumwa okoimuke pikipiki kwache gasi na bigo korokoira na ne pikipiki bia twakora exercise ngo tanga kira marwira mangi no ne taban cancer yoka ngo tangere no impression iskari mbia mono nande nabo kwanera services chinde umwancho murigiria araga niko tara gusekera ara akocha senyagitari ya Kristo Marian ekatia murwirali okonyorare manageable ari anomunare asorogongo rwa gusio konyora chandira abantu abanyetinga krokene kogenda Kristo Marian na konyora konyoro bukonyi. Asanto muralia Kristo Marian na ikoteba litangani nintenende clinic yekorunga special clinics. Special clinics kibwate clinics chinyinge clinic yake mokie gotoka abu ne kigia surgical outpatient ikiye kolige ri cancer itafauti abasacha nabangi na bara kuminga lero nga kitwa baiga kutoka kero kieko ba on Wednesdays ekero gwachi na boko nyoro bokonyi for screening or treatments. On Mondays tubate clinic ya bantu riba psychiatric cases tote anga maybe bawate na mental health issues say obongo bwa rukira kego bawata matibabu ekero bachire nkuligeru bale banyora abanyagitari itkulia Jumaine gwikato twakware clinic kiabana ntubate mbake surgery y'abana nabo bagocha ritukerio banyora bokonyi. Jumatano nikote ya clinic ikero kia general surgery yekoligeru na cancer tofauti na wale babu nekire orthopedic surgery gokorwera on Wednesday. On Thursdays ntubwate clinic yotokorwanga non communicable diseases. Non-communicable diseases ni chitokorukanga pressure, sukari, abantu bata asthma, abantu bate
chiala chichinde chionsi chistari kwambukera ngonyo abarobo konyiri tukerio na Friday naro ntuika tutwatware kiringi ekoro kwa orthopedic na gynecologist asa bana balo bate chishida awao mwiko bari banyora obokonyi ugwe lakini abwase a special clinic na kwanire lakini kero ikire Krista Marian to kubarariria abategeri baitonga nyasaye nanje tebono outpatient yara bairenga kirutari gokora outpatient umuntu agochwaka na chibesa kwanyaro gukumia lakini bwangoiga gochakira mutinyo mno chagete muntu achagita outpatient services ogocha kwanyaro bokonyi na sha igonye muntu kawate sha na bago nande kwage kwira na nyumba na bago cha imurwali aendeka Niji services chine ntubwate renal units asa bantu riba okorera dialysis bantu riba ganeti intensive care unit that is ICU na HDU services chinchiro theater services riba ganeti mbabwa ntubwate echo maternity services chinchiro na inpatient both male and female hadi abana na akero cha radiology ntubwate CT scan ntubwate ultrasounds na ntubate x-rays aswari bakaneti na pharmacy yeito ngokolere 24/7 Bevana sana natokira naste obende ayakero timete services ninkiora na recommendera kero kende ngiro rat kire magega kire kengencho na boigonda bukunyara gukwanira ligo liri oborwale ose obokoreri mostly munyikali okwanire chionzi ntobwate laboratory services and at the same time ntobwate clinic chi abana bagocha banyora chanjo ntobwate yekoro kwa MCH igobono in terms of services injire friendly in terms of payment na chiro chinchire friendly bono ise gotebeke roma ete bintu biro sha itali kugaramia like for example buna bono ndatebesha ngotemere ya garamia head CT scan around shilingi 6,900 wanyora nyorege facility kevege 8,000 umurero mende 1,100 wa CT scan eyo yaroro muchano norori alafu x-rays nchire friendly chibese chire chinke sana mo especially kerole inpatient x-rays nchiroro chiko garamiru nasha ende kero nchiroro na chiro tari ko garamiru nasha echine kero murero ko reserunga gente kengeli ko garamiru nasha bono ekegeta kire go pimwa lakini yege go tomusiko gyacho go pimwa those laboratory services maybe chiko genda for chi laboratory chire specialist kabisa kuligereria ebintu ebyo na chigo tomwaro but in terms of pricing kerege ntonkere bia uno munyantali ata babere bago chandika koruma ya gaiga senge nchonga shanja alenge okora outpatient murwera alenge gocha wakana consultation ya 500 kachira rero munyantali omotome laboratory ebipime bya motoma naboranyo biko and almost 3000 nyore murwere tabwati nyoro motoma ochire derochi ajo kwa rubuna ultrasound nchiro bone cheche nyigo chigo gakora siringi chire wesato ose yende yakora siringi 2500 onyore murwere tabwati bono sha ya chire nkogaramierera at least kwenda wapi mwe bipimo gete kwarurukana nyore kore murwere to kobeke ward tokoweni ward for some days tolenga management yao yekiranire twamakorwa twasateni ngabono naboko genda nkakerori bi in terms of services no monyagitali hata ebanchiroro lastly without forgetting the last office ingotokere nero ntobwate even issues about cafeteria nchiroro canteen nero kiregento for services chiro morera uchikugole bintu maybe ara ende ngaminya ko sikonyo alibuna botuko onyora mali raisi none ndagera gokora bale raisi iliyo monto lende to morera aranya ko bako lende morera anya ko bako nyore ndagera yoko kero mwacho murigereria wikumucho busongo ngikiragera ikiro kende aprefer ko genda gutira uchase nyagitari ya Krista Marian ekiro go compare na nyagitari chinde ekiagera busongo lero ebwate chinyagitari chinyinge sana anene kigento keko romo roire gachire gosomo ntaga ichire bosonga igure bobe naba konyoranga enyagitari nga kero kende umoroire naro chire twamushurikire buya bunata expected inga na shurike rubo ono murero nero kogenda sikali kaso kirwo sikali otebanga na chiete nyagitari gete igoro Krista Marian inkarwali gubuya sana igobono
it's about nero kakogenda sikagoteba ng'ana arwareti gorobuya nere nabakoimoka agenda atebe ase omonto onde kai igari narwareti gobuya and at the same time no monyekali konyekire goteba gotwara tole tose initiative like such comes to atwara last week but one yegwike motinyo buno ochakirete nchia twatwalete chiabera arakabere nagaina korochi konjabe yemo bono naindo munyekitali nero tendete nsemeyo ko organizinga ebintu ebinga kibigokoreka nekero kwanyorire nga organize abantu banyorire information yeye nabo muntu agote ngatigango ndaenda gochikrista mali ani asenge nchinyekitali already nchire town chinyinge ndore nga service nere ba advertise tinga nga kiere gaikira enyorire alithikire nero nga yabeire buya mpaka gwonchera nesemo ya nga yabeire buya abona bakogenda sikogotebya abande nga obuyambole nyekitali eri igonde bwensi oranyore nga naigwete bobe nabakwenda rabe managed mbiyabona sana Bivon ukora asset second sana ndo chenga chinsa cha toeta ni chinsa nsengo tayi into kiragere nga umuntu aje Krista Mali ni customer care kirachire kumukaribisha torebia service chiri atagite nkonyorari meitu muntu nabakugenda asanyare okwenda kwanya gutumwa ngao lakini Krista Mali ni into twakora nakie kinate anga mbaka ntu patinete n'abantu bari barakonye kwenda na service chiri abaroire baitu baragani na sometimes ekero bagane tingo ikaturu twabayimukino na ambulance yitu twabayiro kwenda banyora service chicho bamanya bakaraki bamanya kuirana anekero muntu anyore service chiri aganite na bakoraki na bagocha negintu kende ngeringa ayenya gitari yengutumekere chi insurance awo tarishayoka igondo benso gwate insurance na bagocha ari arutenga insurance yae ne patinete na intwe na beko mukonya nyore services chiri aganite mbiyabona sana asengencho yebero mwancho murigire no togo chugukorera abo torenge na abateresa Bivon na boigo ere Obed Momanya Bivon onsare na boigo Obed Momanya kurasa nyagitari ya Krista Marian kirotolenge kurigereria na monoburore wa prostate cancer na boigo services chire ase nyagitari yo ya Krista Marian mwancho murigereria enda utigara ime ya Getembe TV na boigo gutwara oburigerere bure obuya kuruko Matilda Obaigo tigara ime yemero berinde ekubwatia Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mandege Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echo